enye into andayeka kudala ke make laa nto nika abantu i-benefit of the doubt, whether kwi-friendship, relationship okanye on a business level, ndayeka kudala ukwenzela abantu ii-excuses. Kubona nto benzelelela uba hayi noba ndim lo mvarongo bezama ukuthi shem. Ndaphuma kudala kobo bhanxa besikolo mna mfondini. No, that's why ndi-straightforward. I say what I mean and I mean what I say. I don't want to leave any room for a misinterpretation. And ke ngoku I also happen to be a cynical fuck by nature. I am not just fluent kaloku, I am very well versed in cynicism. So once utry eza tricks apha kum ndivele ndiqonde ndiyayazi ke le ndiyayenza okwam. And nokukrobela kwam ke ngoku anything goes kuyanyanzeleka ndiretaliatile. And futhi akho mntu uzandixelela noma hayi Ankile bengekho nithi umve rongo bengengolo hlobo. Ndigezeleke kakhulu kaloku mna guys abebomini for me not to recognize isigezo. And futhi andizova ngawo uba bangabi offended into ezithile. If ingene kakubi kum ingene kakubi ke qha wena linda kakunyelwa wena then ubanike all the benefit of the doubt you want. Andizoyingena noyingena futhi but for as long as kusekho samfumfu abacinga bazawukhomenta unothanda apha kum mtshana yo ndi-capable nje ndizayiphendula yomqala am nisike niboma manithini.